Miren qué belleza logramos hoy. Un crisantemo eterno, con un brillo único y pétalos que parecen cobrar vida. ¿Quieres saber cómo transformar una simple cinta satinada en esta obra de arte? Entonces, comencemos. Toma una pieza de cinta blanca. Corta la punta de uno de sus extremos. Pasa el calor del fuego para darle forma. Por el otro lado, dobla las puntas hacia el centro. Sella con el fuego. Así queda el pétalo. En total son 16 pétalos en el grupo 1, 16 pétalos en el grupo 2, 16 pétalos en el grupo 3, 16 pétalos en el grupo 4, 12 pétalos en el grupo 5, 10 pétalos en el grupo 6. Toma una pieza de cinta rosada. Hacer 2 cortes verticales. Pasa el calor del fuego para sellar. Y darle forma. Por este lado, hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasar el fuego. Presionar para que selle bien. En total son 7 pétalos en el grupo 7. Toma una pieza redonda de crosspun. Aplica 2 gotas de silicona. Pega los pétalos con la parte satinada hacia arriba. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos del grupo 1. Aplica silicona en medio de 2 pétalos anteriores. Pega los pétalos del grupo 2. Repite lo mismo con el resto de pétalos. Aplica silicona. Coloca los pétalos mucho más juntos. Repite lo mismo con el resto de pétalos del grupo 3. Aplica 2 gotas de silicona en estas posiciones. Pega los pétalos morados. Aplica 2 gotas de silicona frente a frente. Pega los pétalos. Completa los espacios con los pétalos restantes del grupo 4. Coloca silicona en medio de 2 pétalos anteriores. Pega el pétalo morado del grupo 5. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Dale la vuelta a la flor y pega los pétalos del grupo 6 de esta manera.
Toma una pieza rosada y una brocheta. Aplica silicona en su punta. Envuelve la cinta de esta manera. Toma un pétalo rosado. Coloca silicona por su lado opaco. Pega en la brocheta. Toma el pétalo 2. Pegar frente al pétalo 1. A partir del pétalo 3, pegar en espiral. Introduce la brocheta en el centro de la flor. Pegar. Toma una pieza de cinta verde. Doblar en 2. Cortar con la forma de una hojita. Hacer 2 cortes pequeños en su borde. Sellar con el fuego. En total son 6 sépalos. Pegar debajo de la flor. Agregamos 6 sépalos más, pero en pares. Toma una pieza de cinta verde. Doblar en 2. Cortar de esta manera. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar con el fuego. Aplica silicona en su parte opaca. Pegar un alambre forrado con cinta floral. Con una pieza de papel delgado, formar un pequeño bulto debajo de los sépalos. Finalmente, agregamos cinta floral al paliglobo y 3 hojas.
Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.